Hamèh nyan taboh. Di Samalanga na balèe-balèe hamèh. Geuboh nan balèe hamèh. Pakon geuboh nan balèe hamèh? Lantaran ureueng berkumpul-kumpul uroe nyan uroe hamèh. Peue tujuan? Untuk nyang ibadat. Geuibadat keu uroe Jumat. Pajan geuwoe? Oh lheueh Jumat, lheueh geuibadat. Kadang-kadang sebahagian ureueng lheueh Maghrib geuwoe meudapak. Geuteup-teup sampai troh keunoe bubé. Ya, lagèe nyan jih. Ureueng meurudu dari lheueh Maghrib geuwoe sampai troh jula-jula malam beungoh Sabtu boleh baru na. Nyan ban. Bahkan sebab adat ureueng jameun, adat jih keu huköm, seulama hana meunentang syarak, al-adatu muhakkamatun, malam mukhalif syarak, adat jih keu huköm meunyo hana meunentang syarak. Cuma meunyo jak u meuseujid pane meunentang syarak, tiga yue. Ha, maka jeuet siap seudia untuk beurangkat mulai dari uroe hamèh keu. Nah. Kemudian dah siap seudia mulai uroe hamèh, tanda-tanda geutanyoe meuadab deungon hormati uroe Jumat. Uroe hamèh nyan, geupeuleue doa, lakèe doa bak Allah Taala beuseuhat badan, panyang umu, cita-cita jalan terbaik, mudah-mudahan singoh beutroh jak u meuseujid. Alèh nyan memperbanyakkan istighfar. Nyan, sebab istighfar, mulai dari bak droe teuh ilèe tabaca istighfar, kemudian geuistighfar lé malaikat. Watèe langkah geutanyoe tateubiet untuk tajak u meuseujid, nyan malaikat geuistighfar pula. Lat batat kayèe batèe geuistighfar keupada geutanyoe gara-gara geutanyoe langkah u meuseujid. Tujuan dan maksud u meuseujid tajak mita ridha Allah, tajak tuntut ridha Allah. Kadang-kadang lheueh Jumat hana woe ilèe ikot pengajian lom. Nyang meunan. Dan mengucap tasbih, memperbanyakkan mengucap tasbih. Kemudian, lheueh seumayang asa pada uroe hamèh nyan, ha, karena waktu yang demikian itu menyamai akan fadilatnya Jumat. Sementara mulai lheueh asa hingga troh malam Jumat, nyan sama fadilah lagèe fadilah uroe Jumat cit. Nyan. Maka jeuet meunan geukheun lé Imam Ghazali rahimahullahu taala, nyang geunakal daripada sebahagian ulama, nyang geucok daripada ulama-ulama nyang awai-awai lom. Peue geukheun lé Imam Ghazali, "Innallaha ta'ala fadlan siwa arzaqal ibad la ya'ti min dzalikal fadli illa man sa'alahu Aisyah yaumal khamis wa yaumal jum'ah." Artinya, bahwasanya adalah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ada anugerah, yakni kemurahan yang lain daripada rezeki yang diberikan pada hambanya, padahal tiada ia memberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kemurahan dan anugerahnya itu, melainkan akan seseorang yang meminta akan dia pada petang hari Kamis. Nyan ka seupôt. Seupôt uroe hamèh, tameudoa, bagaih that mustajabah doa. Dan pada hari Jumat, dan sunat pada hari Kamis itu menyucikan akan kain-kain, beugleh bajèe, beugleh pakaian, takoh ôk-ôk, ya, lagèe nyan beurapi igoe-igoe, bèk lagèe igoe-igoe gaki raya-raya that, oh nyan tueng seumayang hana. Ya, lagèe nyan. Iban keu lé ureueng tuha rot, ôn meuria di rumoh, rumoh direh. Ikat igoe peuet krek bak mon, ék igoe jicék bintéh. Jeuem na bak jaroe, kalon poh keudeh bak bintéh. Ha, lagèe nyan. Ie raya teuh bak binéh rumoh, rumoh teuh tinggai gleh. Nyang paleng palau, dayah teuh lam gampông akai tamah paleng. Meunan kan jai. Menyucikan ia akan kain-kain. Beugleh bajèe. Ya, lagèe nyan. Na gosok, tagosok. Meunyo hana gosok, lagèe kamoe jak beuet jameun, lipat beugah dadat, beuduek yue kaso. Muphom taéh jeuet gosok teuh. Lagèe nyan, mangat dah. Dan beugleh pakaian, beugleh bajèe, beugleh teumpat, dan lain-lainnya. Dan engkau sediakan pula pada hari itu membawa bau, menyediakan bau-bauan. Dan pada hari itu, meunyoe na kendaraan, siap-siap ngon kendaraan. Tapeugleh honda, tapeugleh itangen, jameun ngon gari geujak. Dari Meureudu keudeh u Samalanga, dari Bugeng geujak u Samalanga, ngon gari geuwéh. Na mulai tuboh uroe hamèh, ka siap ngon bungkôh saboh ambong sapo keu ureueng tuha jameun, geupeuduek likot tangen geubeurangkat geujak. Nyang na aneuk, geumé aneuk-aneuk keu jameun. Nyan aneuk. Dan geupeusiap lom baju nyang putéh, nyang keuh jijak u meuseujid sôk bajèe putéh. Ha, lagèe nyan. Cuma uroe nyoe hana bajèe putéh, ureueng teungku dah nyoe. Ha, nyoe bajèe khutubah. Bajèe khutubah tiga ureueng. Nyang peue ada hana bajèe putéh. Man kadang-kadang baroesa bajèe putéh nyan, nyoe bajèe putéh nyan, tajak ureueng u meuseujid ureueng bajèe putéh ata uroe nyan, leubeh bèe hangui goe bina gara-gara bajèe putéh nyan. Jeuet tacok tasediakan, darah Jumat nyoe, ubeut pakai lam putéh. Meunan lagi. Dan hendaklah Ya, engkau sediakan pada hari itu akan segala hajat-hajatmu yang membimbangkan akan hatimu pada hari Jumat. Tapeusiapkan keu uroe Jumat teungoh untuk persiapan geutanyoe tajak Jumat. Na takeubah ureueng inong di rumoh, beuna péng. Na takeubah eungkôt, beuna eungkôt. Keubah uroe Jumat na lé meukat lé eungkôt dah, na lé ureueng jak u laôt. Nyan lagi, nyan lagi. Beukana persediaan rumoh, bèk teungoh tateumayang, ingat ka teumayang teungoh iklik di rumoh. Ha, meunan lagi. Supaya selesai hatimu daripada masyghul berbimbang, yang mana masyghul berbimbang dengan menegahkan daripada berpagi-pagi kepada sembahyang Jumat itu. Beungoh ka tabeurangkat, beukana dumpeue beuka siap. Dan sunat berniat puasa pada malam Jumat itu supaya dipuasakan pada harinya itu. Na peundapat nyang lagèe nyoe, sunat cit tapuasa. Teuma nyang leubeh afdal, tapuasa uroe Jumat beumeusambông ngon uroe Hamèh. Ya, ni. Karena kelebihan puasa pada hari Jumat itu amat besar. Tetapi hendaklah engkau himpunkan akan puasa hari Jumat itu dengan puasa hari Kamis. Ya, ni kira kawan dia peugah. Atau tapuasa uroe Jumat, beutasambông ngon uroe Sabtu, karena makruh mempuasakan pada hari Jumat itu dengan tiada dipuasakan dengan hari yang Kamis atau hari Sabtu. Ya, ni, payah tapuasa dua uroe. Baik uroe Hamèh ngon uroe Jumat, adakala uroe Jumat ngon uroe Sabtu. Dan sunat menghidup malam Jumat. Ya, malam Jumat beu le tapeuudép. Iban cara tapeuudép man, lagèe tapeuudép manok. Kon. Peuudép dalam ibadat. Mayang. Ya, lagèe nyan. Baca Al-Quran, baca Yasin, ya, zikir, beudalaé, ya, malam Jumat. Ya, peue nyang jeuet? Dike, jeuet cit malam Jumat dike. Dike mulut, takat di malam Jumat, jeuet cit. Allah ya Nabi, salamu alaika. Labu malam Jumat. Poh 12 dah piôh. Man minggu gob, payah rami. Lagèe nyan. Jadi kan poh 12 wajib tajeuet dah piôh. Nyan lagèe nyan. Dengan membanyakkan sembahyang sunat malam Jumat, sembahyang sunat. Malam Hamèh kon lagèe teupeugah bunoe lam khutbah. Ha, malam Hamèh kon beuna sembahyang birrul walidain, sembahyang awabin, ya, sembahyang-sembahyang termasuk untuk kena sembahyang dengan sembahyang tahajud. Dan mengkhatam Al-Quran. Hai, dia berkhatam Al-Quran. Beuna tamat Al-Quran tabaca. Ha, the kadang tamat. Bebe hai tamat. Pokoknya harus mulazamah selalu membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran faedah paling penting. Nah, baca Al-Quran, lôn mita han jawai teuh tuha. Nan peue jawai, peue jawai? Lawan pungo, bacut toho ngon pungo jih. Cuma bèk takheun keu yah teuh pungo, rang ka jawai. Lagèe nyan. Takheun, ya roh pungo. Han jeuet guna. Cuma takheun hana adab teuh nyang ngurusi, takheun ka jawai ngurusi tu. Hai dia peuduek kadang-kadang tu lah. Bapak jamé peugah bak gob. Peugah bak gob. Tak jira teuh aneuk droe. Mabuk hai bu. Ada boleh dipinah, iya raja roh boleh dipinah mantong. Nyang sempat geupuwoe syedara lom nyoe jih macam-macam, ya peugah bak dia. Oh, na kabi sapeue keu ma kau? Ayat tengok ya dia. Padahal dia pinah abu mantong. Na nyang meunan ka jawai. Cuman lôn peugah bak droeneuh, meunyoe peureulèe bèk jawai, nyan ci baca Al-Quran mulazamah. Hana peue le. Nyang lagèe saboh-saboh juz mantong, titi uroe ka jeuet. Hana peue le saboh juz. Nyoe ureueng bu'o, nah. Nyoe jeuet tamat, nyoe até tamat. Nyang biasa hafiz. Nyan lagèe nyan. Dan dengan membanyakkan akan membaca zikir, beu le tazikir, uroe Jumat. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, masya Allah, la ya'ti bil hasanati illallah. Ila, ina be. Nyang meunan-meunan lah zikir. Dan membanyakkan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Belum selawat. Dah benar pula. Dah lah, baca selawat. Baca selawat ke Nabi. Berapa selawat je? Walaupun sallallahu ala Muhammad. Berapa selawat je? Yang kan? Selawat kubra. Nyang seulaweuet kubra. Ha, ata nyang geumé lé Abuya, nyang seulaweuet kubra. Nyang seulaweuet ata geumé lé Abuya Adnan, seulaweuet kubra. Ha, lagèe nyan, isoe mantong nyang tem baca seulaweuet kubra nyan, geupeumudah rezeki seulama udép. Hana susah, hana tengtop, hana orang nyang rayo deuk-deuk troe. Sebab manfaat, faedah nyang paleng peunteng Seuleuweut Kubra, ngon Rasulullah geubri syafaat teungoh uroe kiamat. Ngon Rasulullah bagaih that, bagaih that meurumpok teungoh uroe kiamat. Nyan lagèe nyan. Sebab na ureueng hana meurumpok ngon Nabi teungoh uroe kiamat. Na ladi, la yalqunani salasatun, bukan? Hana meurumpok teungoh uroe kiamat ngon lôn. Nyang peurtama, ureueng nyang hana peurunoe adab aneuk, rajulun la yu'addabu ibnah. Meunan? Sidroe ureueng agam nyang hana Ureueng agam nyang hana cinta kepada ileumèe dan atau fa inna lahu Isnaini. Adakah lemah lembut seseorang kamu dengan istri kamu untuk menjima akan istrinya pada tiap-tiap hari Jumat? Maka karena bahwasanya baginya itu dua pahala. Yang pertama, pahala mandi junub. Yang kedua, pahala memandikan ia dan istrinya itu. Sebab dia dapat pahala. Dalam hubungan dalam rumah tangga masa malam Jumat, sehingga yang kedua, pahala betul-betul, pahala manoe junub. Yang saboh, yang kedua, pahala tapeuseunang até ureueng inong. Termasuk di rumah tangga pahala ni. Oh, barang apa nafkah nyan pahala ni. Nyan kelebihan lagi. Bawa nyan, nyan kelebihan-kelebihan yang lain. Mungkin, insya Allah, le that permasalahan tentang masalah kelebihan-kelebihan uroe Jumat. Nyan termasuk atan bah meunoe, bahwa baca uroe Jumat, kelebihan yang sangat penting oleh Jumat, Fatihah tujoh goe, Ma'uzatain tujoh goe, Ma'uzatain tujoh goe, oh nyan, Qul huwallahu ahad tujoh goe, oh nyan baca Ilahi ila sulil firdausi a'la. Ilahi ila sulil firdausi a'la, wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubata waghfir dzunubi, fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ya Tuhan, syeuruga keu lôn hana patot. Lam nuraka lôn teun watèe neuteuek. Pintoe tobat.